Azul fell-awen. Aql-aɣ ihi nerza-d ɣur-wen ɣer Paris. Newwi-awen-d akked le Théâtre du Renouveau Amazigh, newwi-awen-d tamezgunt tamaynut, isem-is Inig. Ad tt-id-nurar rebɛa tikkal dagi di Lpari yakk. Tamezwarut dagi di Drancy, tayeḍ di Saint-Denis, snat tiyaḍ di Paris 18e. Ssarameɣ ad d-truḥem, axaṭer ad wen-ṛeggmeɣ ad nesɛeddi tignatin igerrzen, tignatin ara ken-iɛeǧben, anda ara nruḥ di tmezgunt-agi, ad d-nesmekti temẓi-nneɣ, ayen i nesɛedda, abrid i d-newwi, abeɛda tasuta-agi-inu nekkini, aql-aɣ nekcem di temɣer. Ruḥet-d, akka wen-d-nniɣ, ad wen-ṛeggmeɣ d tignatin ara ken-iɛeǧben. Di tegnatin-agi, ad neḍs ciṭuḥ, ad nettru ciṭuḥ, ad necmumeḥ, ad nezhu, imi lferḥ, leḥzen, imeṭṭawen, taḍsa, d wigad-agi akk i d ustu si teẓḍa tudert-nneɣ. Ihi, ad ken-nettraǧu, nessarem ad d-tasem, akken i ad nemlil, ad nemlil s wul akked wallaɣ, axaṭer laqen i sin. Tijmaɛt, nlemmed, deg uɣerbaz neqqar.